August 15th, India la Independence din te Aboi Mon district te kunba manu hatiyar loi kena 12 Assam Rifles camp attack kuribole koshish kuria upor Wednesday te civil societies aro Aboi laga public khan etu hadsa ke condemn kuri kena peace rally ekta rakhise. Jani paise attack kuria manu khan pulai jaise Assam Rifles khan pra blank fire kuria piche te. Konyak Union Aboi Unit la General Secretary Mankhat Kai pra koise, CSOs aro Eastern Nagaland People's Organization pra shanti nimite resolution bishi lua piche te bi etu hadsa jani kena kuria toh citizens khan laga mon jokhom punchai ase. Tai koise, etu hadsa pra manu bishi ke dukh punchabole thakise. Kile mane Assam Rifles camp la osor te manu bishi thake. Kun pra etu hadsa anise, etu khan laga khilaf Aboi manu khan ase koi kena takhan la upor action lobole janaise. Today, why we have come? We all know the incidents that had occurred yesterday. Very unfortunate, very saddened by the incident. Today, we have come to express our sentiments, to tell those unknown armed miscreants that the Aboi public are not happy with their barbaric act. So today, moikhan kiman jun jama hoina ase yate public khan bi. Aji moikhan la mon dukh, moikhan ke mon bekha, etu express kura jama hua ase. Etia program shuru kurina loi jabo. Bisi program lamba bi nolobo. Yate some of the speakers will be there who will be sharing their own feelings and thoughts. And I request all the people present here to bear with us for a moment. Aboi Civil Society's Peace Rally Program, 16 August 2023, time 9 a.m., venue local ground Aboi. Chairperson, President ATSU. Number two, we have invocation from the Reverend Ashok, District Chaplain, Mon. Number three, keynote address by the President, KU Aboi Unit. And fourth, we have condemnation speeches. First will be delivered by Sri Sang, Advisor, KU Aboi. Second by the President, AASU, and followed by benediction mass. So to start with the program, I request Reverend Ashok, District Chaplain, to come and invoke God's presence in our midst. Yokne. Kumada kanpu wangtang achang bang ayan kaong. Tuman hadam hangi bong pong chin chim hadam khong kumpu tuman man e benang singa sodike. Kaong nanda minyong ba yong thanang. Tuman kata nyingha ayan. Mai ngo lak chin ase lama lama chingyu noksa ku. Wa. Etu Konyak laga order ENPO area te eneka bunduk mara, etu manu ke mara nohoile ki ki eko nathakibo lage koi kene ENPO seven tribe etu koi kene kiman faction underground khan thakile bi etu kiba gondogol nakuribi bole koi thaka opor te joa kali Aboi te etu firing incident hoise. Manu khan bishi bhoi khabole dise. Etu karne, etu violate kura karne eneka ase bole khobor huni kene aku General KU pra, with the permission from KU General, etu laga incident tu eneka hoi ase koa time te eneka ekbar program banai kene dikhabo lage koa karne etu ami khan etu aji rally kura ase. Kiman school khan student khan ahise, ward khan ahise, bishi khushi paise. Etu tu kali laga incident kineka hoise etu apna khan